Y continuando cu mucho mas informe, e aña aki mayoria di nos comunidad lo perde dia liber, como cu Dia di Betico ta cay riba un diasabra. Pero asina mes, gobierno ta corda tur hende, cu specialmente esunnan cu ta traha den hotel of compania cu ta sigui drai, cu mester paga dobel. Esunnan cu ta den comercio por traha voluntariamente contra un areglo separa cu bo doño di trabou, como cu ta un dia liber. E trahador por opta pa no traha riba e dia tambe. Un dia oficial, kiermen e unico forma cu un empleado por traha, ta si voluntariamente e acepta pa traha bou di condicion cu wordo ofreci pa traha. Normalmente, berdad, ta wordo ofreci riba un fiesta asina den weekend 300%, cu ta segun e cambio di ley cu a tuma lugar tambe, 250 y 300 ora ta cay riba un diadomingo di fiesta. Y naturalmente ta keda voluntario, dus opcional na trahador, si e kier acepta pa traha. Pero en principio, e un dia nacional, e un dia cu pa ley ta wordo respeta como un dia liber di traha y gobierno tin su ATV, segun mi a compronde, dia prome, diabierna dia 24, pero sector priva dia 25 ta completamente liber, si no ta voluntariamente e trahador mes kier traha.